tatou tapuai i le Atua. O le mea ma lona tausaga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo o le lagi, aua ua i ai mea taitasi o ona po ma le tonu, ae tele pea lava le leaga ua i le tagata. A ua ou iloa lava e manuia e ua matatau i le Atua, o e matatau i ona luma. Se i o tatou tatalo. Le Atua e, o le poto silisili uma lava la ua fio. Ua matou faalatalata atu ma le migao e tatau ai i ou luma o lenei taeao manuia. E momoli la matou faafetai fai faatasi ma lou atunuu, o e ua tapuai faatasi atu i ou luma i lenei sauniga. Peitai, e leai so matou atoatoa e faia ai lenei sauniga. Ua matou faaoloolomaau ai i le mana o la ua fio Agaga Paia e, se i e tau toalua mai i lo matou vaivai faale-tagata tapuai, ina ia mamalu ma paia pea lou Suafa i le tapuaiga nei. Tau toalua ma sisila alofa maia e ganea ai i ou luma talotaloga ma viiga, aemaise o le faatoga a ou tagata faatuatua. Se i e afio maia Agaga Paia e, ma leo tele mai lou siufofoga i o matou loto e faia ai lenei sauniga. Ua matou uluai valaau atu lava e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou vivii i le Atua i Lona viiga e lua. Lua, le viiga o le Atua. Amen. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo lenei Aso Sa, ua aumai ai le faasilala i le Ekalesia e ala i le Tusi Faitau Aso, mai le Feagaiga Tuai, Tusi o Failauga o lona mataupu e 3. Ae ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 8. Failauga o lona mataupu e 3. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 8. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. O le mea ma lona tausaga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo o le lagi. O ona po e fanau mai ai, ma ona po e oti ai. O ona po e totō ai, ma ona po e lia'i ai le mea ua totōina. O ona po e fasioti ai, ma ona po e fofo ai. O ona po e lepeti ai, ma ona po e atiae ai. O ona po e tagi ai, ma ona po e ataata ai. O ona po e taufai tagitu'i ai, ma ona po e saasaa ai. O ona po e lafoai ai maa, ma ona po e faapotopoto ai maa. O ona po e feasogi ai, ma ona po e le feasogi ai. O ona po e saili ai, ma ona po e tuu ai ua le iloa. O ona po e tausi ai, ma ona po e lafoai ai. O ona po e saei ai, ma ona po e sui ai. O ona po e faalogo ai, ma ona po e tautala ai. O ona po e alofa ai, ma ona po e inoino ai. O ona po o le taua, ma ona po o le nofo lelei. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faalogologo i Lana Afioga Paia. Ia tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O a tatou talosaga, o le tatalo faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manaoga i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Tama e o i le lagi, o le Atua o le ola, e silisili lava ma silisili ese lou mamalu. E le mafai ona suesueina lou mamalu ma lou silisili ese. Aua e vivii atu lea tupulaga ma lea tupulaga, ma faailoa atu au mea mamana. O au galuega mamana e tumau e faavavau. E le mafai foi e le poto po o se iloa o le tagata ona suia lona gasologa. E pei foi ona matou molimauina i lenei Aso Sa lona lua o le masina lona valu o lenei tausaga, le ola fou ma le malosi fou e faaauauina tiute ma faiva, a o auaunaga eseese e feagai pea ma o matou tagata. Faafetai lo matou Atua, ua faaiuina le Fonousu a le Ekalesia EFKS i Kanana Fou lona 36 o lenei tausaga. Le o atu ma le foi mai o le aufaigaluega i Amerika Samoa ma atunuu e mamao, i Pulega ma Matagaluega, o Fono a Komiti Tumau, o Tama o le Ekalesia, o mafutaga e fia, a o galuega faatino mo le manuia o le Ekalesia, aemaise lau talalelei. Ia viia ma faamanuina lou alofa ua taunuu ai ia faamoemoega taua. Ua tuanai atu lena vaiaso ma ona gasologa masani i galuega ma aoaoga a le fanau. le o atu ma le foi mai i aiga. A o le tapuaiga mau a matua matutua i maota ma laoa, ua faamalo faafetai i lau puipuiga ma lau leoleoga. Ua tau ai i manu faatautaiga a le tagata lavaia. E le o so matou poto po o so matou malosi, a o la afio ua manuia ai a matou fuafuaga uma. E ui lava foi i le i ai o le tinā faaleagaga i le aai o gasegase ma i latou uma o feagai ma ia mafiaga o le ola, sa matou saili atu i lau afio i taimi o le atuatuvale ma le le mautonu. Ae faafetai lou le taumamao a o matou saili atu. Lea ua e tali faaaliali o latou manao ma o matou manao, ua taunuu ai fuafuaga uma. Ia tumau le viiga i lau afio e faavavau. Faafetai ona o avanoa ma galuega ua matou maua, a o lau faamanuia mo le soifua ma le ola o tagata uma o aso uma. Peitai, ua le uma le saili o le tagata ina ia maua ma faateleina lona tamaoaiga, ae galo ai lo matou ola valaauina i tiute ma galuega ua tofia ai le faatauvaa o le tagata. Ua matou tatalo i lau afio, ia e foai mai le loto fiafia ma le loto faafetai i mea ua matou maua, ma ia matou faaaoga ma le atamai o manuia, ina ia manuia ai tagata uma. Faafetai ona o au afioga e taitaia ai o matou ala, e faamalosia ai o matou loto, ma faaalia ai le auala e fausia ai o matou aiga e tumu i le alofa ma le faatuatua. I le lotolotoi o suiga ma luitau o le lalolagi, o lau upu e mausali pea. O lo o faamatala mai ai galuega lelei uma ma taumafaiga uma e tausia ai aiga, e te silafia ma e talia. Faafetai e te le i tuua i matou, ma ua tuuina mai lau Afioga e fai ma moli i o matou ola. Ia fai lau upu ma malosiaga i o matou ola o aso uma, ma ia viia lau afio i o matou ola. Faafetai Agaga Paia, o lea o lo o nofo i totonu o i matou, e taitaia ma faamalosia ma faamalamalamaina i matou i aso uma. E te faamalosiau i taimi matou te vaivai ai. E te tuuina mai le alofa ma le onosai e atinae ai o matou aiga. Faafetai Iesu, lo matou Alii ma le Faaola, o le na soifua faamaoni ma na tuuina atu lona ola i le satauro, ona o i matou le tagata agasala. O lona toetu ua aumaia ai le faamoemoe faavavau. Le Atua alofa tele, lo matou Tama na valaauina i matou, faamagalo mai matou pe afai ua matou teena lau taitaiga. Pe afai ua galo oe, o lea o lo o faaauau ona galue mai pea i taimi e sologa lelei ai le ola ma taimi e le sologa lelei ai. Pe a oo mai puapuaga ma faigata o le ola mafatia o le tagata, ia tumau mai pea lou agaga i o matou loto, ina ia matou usitai i lau upu, galulue ma le faamaoni, ma tausia ma atinae o matou aiga e tusa ma lou finagalo. Peitai, ua le uma le naunau o le tagata e saili mea faaletino ina ia matou mauoa pea, a ua fai ma ala e tineia ai lo matou ola valaauina i tofiga ma auaunaga i lau afio. Lo matou Atua e, Fesoasoani mai ia matou iloa ona faapaleni a matou galuega ma o matou aiga, aemaise o lau feau ma le talalelei, ia matou iloa ona faamuamua lau afio, aua o mea uma o le lalolagi e mulimuli mai. Aoao mai matou i ou ala, ina ia matou savavali i le olioli ma le fiafia. Tama e, talia maia le ifoga a lau fanau, ma ia ui magalo le tino ma le toto o Keriso, lo matou Alii ma le Faaola, seia aoaoina i matou i le loto maualalo, e mafai ai ona matou faia o lou finagalo. Le Atua o le puna o faamanuiaga uma lava, o ou manuia ua matou manuia ai o aso uma, e te tausi, puipuia lo matou ola o aso uma. O le malosi ma mea ua e saunia o aso taitasi, i galuega, i so o se sailiga a le tagata, ia maua e aiga uma le filemu ma le alofa, e ala i manuia ua e faamanuia i lau fanau. Ia fai lea ma viiga o lou suafa. Ua matou tatalo, foai mai pea le malosi e faaauau ai a matou galuega, le poto ma le iloa e mafai ai ona faapaleni auaunaga o aso taitasi. Ia matou le fiu e fai mea lelei, ia matou tu malosi i taimi e manaomia ai i matou e isi. Ia e faamanuia i auaunaga eseese ua faia mo le manuia o tagata uma. I le lotolotoi o suiga ma luitau eseese o feagai ma le lalolagi, faalitino maia i o matou tagata lou finagalo, ina ia ola fiafia ma soifua manuia lau fanau uma i le lalolagi. Ia aoaoina i matou, ina ia iloa ona faataua o matou sootaga, ina ia maua pea le ola fealofani ma le ola fetausiai. Faamanuia lau afio i ou tagata lautele, o tama ma tina matutua, i latou ua faataotolia i totonu o falemai faapea aiga. Ia agalelei foi lau afio i e o faia le faiva o le tausia ma le vaaia o i latou. Faamanuia i lau Ekalesia, mai lava i ona taitai o matou uma, seia oo lava i fanau ma e ua matou fai tapuaiga faatasi o lenei aso sa. Alofaina fanau ma lo latou taumafai i aoaoga. Ia avea pea ma e finafinau i le ola aoaoina i taleni ua e foai mo le manuia o fanau. Ia faapaolo ou aao laveai ma faapogisaina fanau mai fualaau faasaina ma avaona. Ia aveesea mai mea leaga ma uiga leaga. Ia avea nofoaga ua aoaoina ai fanau ma punaoa o lo latou ola manuia. Le Alii e, faamanuia ia Samoa na lua, i ona taitai faale-Malo, taitai o Ekalesia, taitai o nuu ma alaalafaga, aemaise o tagata uma o tofu sao mo manuia o faigamalo. E le faagaloina i latou ma o latou sao taua o so o se tagata Samoa o aumau i atunuu mamao i fafo, o galuega, o aoaoga, o taaloga, o e o lo o tautua i so o se vagaau o le Malo, ae le gata i lea o fanau a le Ekalesia ua tuuina atu mo lau feau ma le talalelei. Ia i ai lau faamanuia ma lau puipuiga i so o se tautua o faatinoina. Tatalo mo e o saili togafiti i atunuu e mamao, ia faapeaina i latou o saili togafiti mai i lenei atunuu. Ia i ai lou mana laveai, faamaise ma faamafanafana lau fanau loto faavauvau. ona o mafutaga tatalaina e le oti. Ia o matou mautinoa o lau lava afio o le toomagasili o faigata. Tatalo mo le manuia o lenei atunuu ua fai mo matou tofi i lenei itu o le lalolagi, i ona taitai, le Malo, o Ekalesia ma tagata uma, e oo lava i a matou fanau. Tatalo mo le misiona talai a le Ekalesia i Samoa ma atunuu e mamao. Ia agalelei lau afio i auala uma. Ia faatupuina pea le fiafia e talai i lou finagalo ma faalautele lou Malo. O feau ma galuega aemaise o aoaoga a le fanau o lo o faatalitali mai mo lenei vaiaso. Ia aualiitia e lau afio mea uma i lou alofa. A matou faalogologo i lou fetalai mai e ala i lau folafola o lenei aso Sa, ia matou maua le loto maualalo e talia ai au afioga. O a matou talosaga ia e tuuina atu ma le loto faatuatua, e ala lava ia Iesu ma le Faaola. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 139. Thank. le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei aso sa i le tusi sa faitauina, failauga i lona mataupu e 3. O lo o faatauaina le fuaiupu e 6 e oo i le 7. O ona po e saili ai, ma ona po e tuu ai ua le iloa. O ona po e feasogi ai, ma ona po e le fesogi ai. O ona po e saei ai, ma ona po e sui ai. O ona po e faalologo ai, ma ona po e tautalatala ai. O lou autu manatu o lenei aso sa, ua pisi tele ua le fia galue ai, ua pisi tele ua le malolo ai. Ua pisi tele ua le fia galue ai, ua pisi tele ua le malolo ai. Na faia e le Atua le foafoaga i lona mataisau paia. Ua i ai i taimi taitasi o le foafoaga vaitau. Ua fesootai ai le foafoaga ma meaola. Ua faapea foi ma tagata. Ua i ai taimi e galulue ai ma taimi e malolo ai, seia toe faafouina le malosi pe faaleleia ai minerale o le fanua po o eleele eseese ua ola ai laau ma meatoto. Aua o le tiute tuuina mai lea e le Atua mo tagata uma, e leoleo, tausi ma galulue i le foafoaga. Ua fesootai foi lea galuega mamana a le Alii ma manu ninii eseese latou te toe avatua le ola i le eleele. O le uiga foi lea o le Sapati mo le eleele. Ua faamauina e ono tausaga e te lulu ai saito i lou fanua, e ono tausaga e te teuteu ai i lou tovine, ma faaputu ai fua. A o le 7 o tausaga, e fai ma Sapati lea e mapu ai le laueleele. O le Sapati i le Alii, aua e te lulu ai ni saito i lou fanua, aua e te teuteu ai lou tovine. Ua uiga lea mea, o le usitaia o lea natura o le foafoaga, ua taliaina ai e le tagata galue le faatuatua i le Atua ma ana foai alofa, atoa ma lona mataisau paia. O le galueaiina o le fanua i tausaga e ono, o le a mafai ona tausia ai tagata i le tausaga e 7. O le tuuina o le avanoa e malolo ai le palapala o le fanua sa faaaogaina, o le a mafai ona faatumauina ai pea le ola i le fanua ma tali mai i le tagata galue i ona ituaso e tatau ai, na te toe faatoa ma toe galueaiina ai. Ua faamatalaina ai le taua o le taimi ma le paia o le Atua, ua faaalia i lona mataisau foafoa i ituaso ma taimi eseese uma o lana foafoaga. O ia foi taimi ua saunia e le Atua, ua faamanatu mai ai ia i tatou le olaga e le tumau ae fesuisuiai, faapei o le natura o le foafoaga na faia ai e le Atua. E fesuisuiai i ona vaitau eseese, ua faapea o tatou olaga. O le tusi o lenei Aso Sa, o solo ma fatufatuga a le failauga, ua faamatalaina ai le uiga o le olaga. Ua amata i le olaga o le tagata e toatasi, ona faasolo atu lea i lona siosiomaga ma le fesootaiga ma le isi tagata. Ua faamatalaina i vaitau ma taimi eseese. faapei ona i ai i le foafoaga paia a le Atua. Ua amata ai manatu o le Tusitala i le aoao o mea ua faia e le Atua i le lalolagi, o le mea ma lona tausaga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo o le lagi. Ua uiga lea, ua leai se mea e tumau i olaga o tagata, aua ua uma ona tuumatamaga mea uma i le mataisau alofa ma silisili ese o le Atua foafoa, ua tuutele ai e le Tusitala o Failauga mea e tutupu i le gasologa o le olaga o tagata, o mea ua uma ona silafia ma faapaiaina e le Atua. O le ola fiafia i vaega uma o le olaga o tagata, atoa ma tiga e fetaiai ma tagata i vaega taitasi o le olaga. O le atoaga lea o lo tatou ola na mamanuina ai e le Silisili Ese o le Atua. Ua aumaia e le Tusitala i le iloa ma le poto faatagata. O le fiafia faatasi ma tiga o le olaga i aso taitasi, o se mea e ao i le tagata ona le faameo i ai ona lagona, aua o ia gasologa e le tumau i o tatou olaga. E fanau mai le tagata, e oti foi le tagata. O ona po e toto ai ma ona po e liai ai le mea ua totoina. Ua faamatalaina ai le olaga i le iloa faatagata faifaatoaga, e toto i le faatoaga o laau ma mea toto. Peitai, e i ai taimi e matua ai le faatoaga ma liaina le mea ua totoina. Ua faapea lo tatou ola, e fanau mai le tagata, e soifua i vaega eseese o lona ola, seia oo ina toe foi le ola i le Atua, ae foi atu le tino i le palapala, o le mea na faia ai. O lona olaga foi, ua faamatalaina e failauga, o ona po e tagi ai ma ona po e ataata ai, o ona po e taufai tagitui ai, ma ona po e sasaa ai. O ia itu faafeagai o le olaga o tagata, ua aumaia ai le paleni ma le itulua o mea tatou te faafesagai o le olaga, o aso lelei ma aso leaga, o aso fiafia ma aso faanoanoa, o aso o lauaitu ma aso o saasaaga. Ua uiga lea, e muliga ona tupu le faamai oti o le Koviti, na pa ai lauaitu ma taufai tagitui ai le lalolagi i atunuu eseese, a ua loa ona faailoa mai e Afioga a le Atua le itulua o lo tatou olaga. A matauina foi ia itu tiga ma faanoanoa o tagata, ua le mafua ona o le Atua, ae ona o le saolotoga na tuuina mai e le Atua e ola ai tagata. O filifiliga a tagata i mea na te faataua. O nisi o ia filifiliga ua oo mai ai le faanoanoa i tagata, faapei ona sese le filifiliga a uluai tagata. Ua faapea foi ona tautala le matua o lenei aso i mea e tutupu i va feagai o tagata, atoa ma lona siosiomaga. Ua faamatalaina ai le Atua ma Lana pule e aoao i le taimi ma mea e tutupu ai. Ua faamanatu mai ai i tagata, e leai se mea e tupu fua i o tatou olaga. E leai foi se mea tatou te fetaiai i le olaga ua le silafia e le Atua ma Lana pule alofa. O lea iloa e aumaia ia i tatou le mafanafana i ituaso e feagai ai o tatou olaga ma faigata, E ao ai foi ona tatou talitonu e i ai le pule paia ma mafuaaga paia i so o se mea tatou te fetaiai. O lo tatou talia o le Atua ma ona taimi paia i o tatou olaga, e faalototele mai lea ia i tatou i le saili atu i lona poto silisili, tatou te faia ai filifiliga tatau ma gaoioiga talafeagai e tusa ma lo tatou ola ma o tatou taimi o o tatou olaga. Sa fetalai atu le Atua ia Noa, o aso uma o le lalolagi e le toe utuva ai o tausaga e lulu ai, ma tausaga e selesele ai. O le maalili ma le vevela, o le vaitoelau ma le vaipalolo, o le ao foi ma le po. Ua uiga lea, e ui i faigata ma mafatiaga sa feagai ma Noa ma lona aiga ona o le lolo, peitai e tumau pea ona i ai i le Atua le pule ma le tuumatamagaina o Lana foafoaga paia. Ua i le Atua foi le faitalia ma le pule e aoao i Lana foafoaga. Faailoa atu foi ia Noa, e aumaia e le Atua le ola atoa ma le matagofie i Lana foafoaga paia i ona taimi e tatau ai. O lea foi le faamanatu atu a Paulo i kerisiano o Kalatia, aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei, aua o onapoa e tatau ai tatou te selesele mai ai, pe afai tatou te le faavaivai. O lenei, ia tatou agalelei, ia faatatau i mea e tutupu i lea aso ma lea aso i tagata uma lava, aemaise i le aiga o le faatuatua. Ua aumaia i lea manatu o le aposetolo le faamanatu taua. O lo tatou ola o lo o taitaiina e taimi paia o le Atua. E le tatau ai le faatamala i le faia o le amio lelei i ituaso uma, aua e taua lou ma lou taimi e auauna ma faia ai le finagalo o le Atua i le nofoaga ua e soifua ma ou ola ai. O lo tatou siosiomaga i le va tagata, ua le tumau i se lelei, aua ua tofu le tagata ma meaalofa a le Atua, ua iloga ma tulaga ese ai tagata. O le ala lea o le manatu o se tasi alii fomai o le mafaufau, ua eseese tagata uma. O mea e lelei ua manatu i ai le tasi, ua eseese foi ma le isi ona uso ua soifua faatasi i le olaga. Peitai, o mea ua taua e le failauga, o ona po e saili ai ma ona po e tuu ai ua le iloa, o ona po e feasogi ai ma ona po e le fesogi ai, o ona po e saei ai ma ona po e sui ai, o ona po e faalologo ai ma ona po e tautala ai, o ona po e alofa ai ma ona po e inoino ai, o ona po o le taua ma ona po o le nofo lelei. Ua faamatalaina ai amataga o sootaga fou i siosiomaga o va tagata o le lalolagi. E i ai ituaso o le fefulituaai, a o ia ituaso e aoao ma faatonutonu i manatu o tagata ua masesei. E i ai foi ituaso o le nofo lelei ma le fealoai o tagata sa faalua. O ia taimi taua o le ola, ua faia ai e le Atua amataga lelei e toe faufauina ai le olaga o tagata mai siosiomaga tiga ma faanoanoa na soifua ma ola ai, i le toe faufauina i mafutaga fiafia ma le nofo lelei e tatau ona ola ai. o Ieropoamo, o le sa Efaraima mai Seleta. Sa fai ma auauna a le tupu o Solomona. Sa iloa e le tupu o Solomona o ia o se tagata toaga, na ia tofia lea o ia e pule i galuega uma e faia e le aiga o Iosefa. Sa fetaiai ma le perofeta o Akia o Sailo, ua ofu o ia i le ofu fou. Ona tago lea o Akia i le ofu fou sa ofu ai o ia, ma saei ai i saega ofu e 12. Ona fai atu lea o ia iā Ieropoamo, Na ave ia mo oe saesaega e 10, ma o lo o faapea mai le Alii le Atua o Isaraelu, Faauta, ou te saeia le Malo ai le pule a Solomona, ma ou foai atu ia te oe ituaiga e 10. Ae peitai, e i ai ia te ia le ituaiga e tasi ona o lau auauna o Tavita, ona i Ierusalema foi, o le aai na ou filifilia i ituaiga uma o Isaraelu. O taimi a le Atua na ui mai i filifiliga a le tupu. E ui e le i iloa e le tupu, o ana tofiga o le a faaaogaina e le Atua, e faailoa atu ai ia te ia le taui o lana amio leaga i luma o le Atua. O lona ifo atu i atua mamate o Asairo o Seitono, ma Kimosa o Moapi, ma Melekoma o Amoni. Ua alu ese ai Solomona ma ala o lona tamā, na filifilia o ia mai ona uso e taitai iā Isaraelu. Ua ia faatiga ai i le finagalo o le Atua na filifilia o ia e ala i lona tamā. Ua ia faatupu ai le leaga i le nuu. O le Atua i ona taimi paia ma ona ituaso tatau, ua ia aoao ai iā Solomona. Ua ia saei ma toe sui i le mea leaga na filifili i ai le tupu, ua faalagi ai le vaeluaina o le Malo o Isaraelu. O amataga fou ua saunia e le Atua i ona lava ituaso e tatau ai. O ia ata manuia o amataga fou, ua uma ona aumaia e Iesu o le Atua liutino tagata, faataitaiga mo tagata uma e ola ai. O ana malelega faamauina i luga o le mauga, ma ana aoaoga na ia faatinoina. O amataga manuia ia ua ia aoaoina ai o tatou olaga i le amio ma le olaga e tatau ona tatou ola ai. Ua ia fetalai mai mo tagata uma. Ua outou faalogo, na fai mai anamua, aua e te fasioti tagata. Ai se fasioti tagata, e nofo sala o ia i le faamasinoga. A o au, ou te fai atu ia te outou, ai se ita i lona uso, e nofo sala o ia i le faamasinoga. Ai se fai atu foi i lona uso, Raka, e nofo sala o ia i le fono. Ai se fai atu foi, le vale, e nofo sala o ia i le afi i Kena. Ua aumaia i lea aoaoga a le Alii le leaga o le ita ma ona aafiaga i le soifua faaleagaga o le tagata. Ua ia faatauaina ai le loto faamagalo ma faagalo e maua i ai amataga fou. E lelei mo le ola o tagata. Ua lagolagoina foi e le Aposetolo o Paulo lea manatu i lona tusi atu i tagata o le Ekalesia i Efeso i le taua o le lotogatasi. A outou ita, aua le agasala ae. Aua ne i goto le la o ita pea outou. Aua foi ne i tuuina atu e outou se mea e mautu i ai le tiapolo. O fautuaga aoga mo le faatauaina o sootaga lelei ma anoa e faavae i le Atua. Ua faatauaina i lenei aso taimi ma ituaso o le Atua i le gasologa o tatou olaga, i mea e tutupu e oo mai ai tiga, atoa ma ituaso fiafia ua aoao mai ai ia i tatou uma o lo o pisi i galuega ua le malolo, pe ua tuuina atoa atu le taimi mo le sailiga o tamaoaiga e totogi ai pili ma faamalieina i manao tau tupe e ola ai, a ua leai se taimi e tuuina atu mo lou aiga ma lau fanau. Faamanatu mai ai le mataupu o lenei aso, le taua o oe ma ou taimi faaaogaina. O nisi foi ua avea le pisi i galuega e galo ai tiute ma tofiga ua valaauina ai i lou aiga ma le galuega a le Atua. A le o lea, ua faasili galuega ia le oo ai i le tapuaiga e faafetaia le Atua faatasi ma isi ona uso tapuai, ona o le malosi auauai mai o aso uma. Ua aoao mai ai le poto, ia e faataua gasologa tuumatamaga a le Atua i Lana foafoaga. Ua faapea foi o tatou olaga, e ao ai ona i ai se taimi e malolo ai ma mapu ane teisi, e saili manatu fou ma le malosi fou mai le Atua, e faafou i le malosi, e toe amata malosi ma manuia ai le isi aso galue. Sa fetalai atu Iesu i le tagata mauoa i tamaoaiga o le lalolagi, ae mativa i le ola faaleagaga. O ena le vale, e amina atu lou agaga nai ia te oe i le po nanei, ae fai ma ai mea ia ua e saunia? O lo o faapea foi i le faaputuoa ia te ia, ae le mauoa i le Atua. O se tasi o faamanatu taua o lenei Aso Sa, ia le faameo i tiga e tutupu i o tatou olaga, aua ua i ai faatasi pea lelei ma leaga i so o se mea ta te faia ma so o se nofoaga tatou te i ai. Pau o lea, ia saili le filemu o le Alii i mea e tutupu, ae le o le saili e sii le tā ma tuuaifuaina isi ona o mea leaga tatou te fetaiai. O le toamalie, o le meaalofa lea a le Atua mo tagata faatuatua uma. O le Atua na te aumaia amataga fou e toe fatufatuai ai taeao manuia o ituaso lagilagia o le olaga. O la le aposetolo, aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Ua aoao mai lea manatu o le aposetolo, ia fai ma faavae o amio faakerisiano le faatoilalo o le leaga i galuega lelei. Ua o faatasi lea faamalosi e le aposetolo ma aoaoga a le Alii. A ou te fai atu ia te outou o faalogo mai, ia alofa atu i e o fai outou mo latou fili, ia agalelei atu i e ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu i e fetuu mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e tuuaifua mai ia te outou. Ua aumaia e le Alii le ala fou i le manumalo mo tagata ma le lalolagi. Ia le maumauina le taimi ma le malosi e manatu ai i mea e faafatiatamai o le olaga, aua tatou te le maua ai se toafilemu i o tatou agaga ma olaga. A ia saili i le agaga o le Atua ma ana taiala lelei e mapu ma malolo ai o tatou olaga ai mea tiga uma. O le manatu mulimuli o le lauga mai le tele o aoaoga e mafai ona tatou maua i manatu o le fatusolo po o le failauga. Ia manatua e tagata ola uma, o lo o tatou ola i taimi paia a le Atua mo i tatou. E leai foi se tasi e mafai ona suia le malosi faatatauina ma fuafuaina lelei e le Atua na faia i tatou e te soifua ma ou ola ai. E ui ina naunau tagata e faia nisi auala e suia ai le malosi, pei o le faaaogaina o fualaau ma vailaau faasaina, a ua le tumau lea malosi. O se malosi foi e maua ai e i latou o lo o faaaogaina fualaau ma vailaau faasaina, tiga ogaoga o le olaga. E le gata i lona lava ola, a o lona aiga ma e sili ona latalata ia te ia. Ua lapataiina ai e le mataupu o lenei aso i tatou uma, ia faaaoga tatau o tatou taimi ma le malosi ua tuuina mai e le Atua i aso ua tatou ola ai. O le upu a Failauga, ua leai se mea fou i lalo o le la. Ua faamanatu mai ai e Failauga, o le malosi ma mea e faia e le tagata, ua leai se aoga, aua o mea uma na te faia, o mea lava ia e toe faia. Peitai le aposetolo o Paulo, ua aoao mai mo tagata kerisiano uma. O lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae le ola tuai, faauta ua oo mai le ola fou. Ua faamatalaina ai e Paulo le ola fuataina ma le ola ua fanau fouina i le mana o le faatuatua faamaoni iā Iesu Keriso. O le mea fou ma le foafoaga fou lea a le Atua mo tagata. E avea ai tatou ma tagata fou ma foafoaga fou i le mana o le Agaga Paia i fofoga paia o lo tatou Atua. Aua o le mea lava lea na afio mai ai Keriso i le lalolagi, ina ia faaolaina le lalolagi ia te ia, ia sosoo i sootaga alofa o le ola o le Atua ma tagata, na momotu e le tagata ona o le agasala. Peitai o le maliu o Keriso i le satauro ma lona tanumia i le tuugamau, ua tatanu faatasi ai o tatou tagata tuai ma ia, a o lona toe faatuina mai e le Atua, ua tatou tutū faatasi ai ma ia i le ola fou. O le tagata fou lea ua uiga i ai le manatu o le aposetolo, o le foafoaga fou. O ona po e saili ai, ma ona po e tuu ai ua le iloa, o ona po e feasogi ai, ma ona po e le fesogi ai, o ona po e saei ai, ma ona po e sui ai, o ona po e faalologo ai, ma ona po e tautala ai. Ua pisi tele, ua le fia galue ai. Ua pisi tele, ua le malolo ai. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese e 256. 256 le pese. Amen. O le tatalo faamanuia. Se faatonu ma taitai tonu i matou uma i galuega ma feau o lenei vaiaso sa le Atua e. Aoao mai ia matou iloa ou taimi ma ituaso paia i o matou olaga. Ia matou faia ai pea lou finagalo ma viia ai lou suafa. I tiute ma galuega ua e valaauina i ai i matou e galulue ai. Ia foai mai foi le lototele e suia ai mea e tatau ona sui, ia oo i le fua o le ua matua i le agaga. Ia tumau ai pea le filemu ma le alofa o lau afio le Atua le Tama, ma le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, atoa ma le mafutaga ma lau afio Agaga Paia e, ia ia i matou ma au fanau faatuatua uma i le lalolagi, nei oo i le faavavau faavavau lava. Amene.